Hemtun along, la Karlitang, Bura Ingti, lapen Tareso Teronpi, lapen Mohen Ingti, laso Karlitang atum aphan kachikimo along nangchetongdun, laso aphuthak nangli ahin pen pini lamthe thanpo. Kadokave labangso abirta kelang atum aphan tame kardom pajirlo. Pini neli ning arongpik, pima Karlitang, Hilipi arlo, Bura Ingti Mastor. Alangli lapen Hilipi arloso abang, Tareso Teronpi, lapen apar neli mulo, Karlitang Moheson Ingti. Alanglitum bang kethom aphan kachikimo amei along nelitum ahemtun pen ta nangchetong long apot, nelitum ning isampiklo, ning arongpiklo, la apar tame ladak chepho chero, don rat, jirpi jirpo do-an pen ta. Aphan karcho ke lake alangli aphusar ason ma mate nangli kachinidun ateng, so alamthe thanpon. La Bura Mastor puke alangli ke ha areng elo Hoton sahab atum ke do ahut pen ta alangli ke mastor akam si klem. Lapusi amen ta Bura Ingti pusi ta Bura Mastor pusi kadokave rat atum ta kachethak. Lapen alang ke inut lo kethan kachepadukpik abang. Lapen mo pen ilitum arjulonglo, alang amethang asai cheklem peme pen apotsi kadokave amastor atum, kadokave athanbang atum aphan ke along along katerek do, katransfer do. Bonta alangli ke ha kam kelong arni pen ha retirement ke-en kam pen kesang ahut an tame alangli ke nahok cheterek joklo, dak ahem hongthu, ahem thekup alongsi alangli ke asai kachepajut thulong. Lasi lason amonit ke ilitum along thanbang atum do seta ing-arpik lason ke ave. Alangli ke klem kedam mesen ajoinelo. Pen aphi ke alangli ke klem kedam mesen purpose alangli sopo, neli iklo Bronson Ingti tame joike pen mastor akam halaso ahut chedengdunlo. Lapen neli bisar abang ta arloso abang setame. Lahelo, non labangso chikimo ajoine along Bura Ingti Mastor, neli polo, laso aklenglo. Lasi ladak labangso Deihori ahavar along ke, halabangso ahut ke Christian pu ta ave, kacharli adim ta ave, lasi ladak si ha Rongbongkhat si dodun pakranglo, hadak si lo chethandunlo, lo si hadak bandor bepari si pulo. Hala Deihori ahavar along ke school avepin lang ko, nang hadak le school ingpu amo ko pusi. Halaso amonit kepin khat ateng si iklo tema jo. Lasi hala ik kethan ateng si dak vanglo. Lasi mo pen hala chikimo lo, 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 lo.